Lest we forget. Vawiin hi nikum 2023 a Meitei ten Langza an run ni David Thiek an thana kha a ni a. An sawisa dana le ngaituoin lungril hi fei anga, vi anga na ngoi ngoi mai a nih. Ama hi kan hre ṭheuh ang khan nikum Meitei Chalrang ho khan a lu an laksak, an tansak a kha a nia. A chanchin sawi vak pawh ngai lo am, kan hre vek tawh tho a. A hmuna Silvet VV ho va kalin thina hmun va sam faiin salute inzahna va pe lai video i lo thlir teh ang. Tunlai vawiin David thi champha vawi khatna za entir nan a thina hmun ngeia va kalin Cement volunteer te a hmun va tifaiin a hmun hian salute inzahna entir nan kan va kal, kan va sam fai a nia, kan ti thei tawk a nia. Ama chunga engmah ti thei kan nei lo. Za entir nan salute kan va pe a nia. Kan tung zel e. Ruol tla te u, in thil tia, in hnam nun zia a lang chiang e. Biakin meu pawh in hal vei maw, kan Pathian thinrimna in tawng ba dawn e. Chalrang ho vang a tlan dar, ka unau zawng zawng te u, Lalpan min hruai khawm em em ang, lo nghak rawh u. A rei dawn lo e. Aw Lalthachuam, aw Chalrang Sing, nakina chuan a mual dai ba i tlan dawn e. Arambai Tenggol, Meitei Leepun, Meira Paibi an bang bik lo. Lalpa Pathian, i ke bula kan lo kun e, kan sualna te tam hle mah se. Lungchir mittui nen kan au che,